Rohingya Vision News. Aijja 23 tarík November 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar insáni hókor uore UN General Assemblyr faisalare istekbal goijjé British bidec wozire. Ban Ki-moone Rohingyar uore tobsora goijjé dé yíanot Mog somaj ókkole gorér hortal. BGB címasói ókkole daháiti, bolazuri, kimot wosul gorá edde gollot ilzam di manúic dhorar hórkot ókkol gorát asé Rohingyar uore. Hóboror kúlasa. UN General Assemblyttú 21 tarík November 2014 mazé Bormar babote insáni hókor uore ze faisalan goijjé yíanore Britishor bidec wozir Hugo Sweyaye fosón gorí istekbal goijjé. Ze faisalaganot Arkanot asé dé Rohingya nosoli koumore fon borabor decóitta hók edde buniyadi hók furafuri di za foribó dé yían dawa goijjé. Bormar decóitta ókkolor insaniyotor hefazot barái dibálla dec bidecor somaj ókkole ar motta kucíc goijjé dé yíanore hás gorí istekbal gorá zar buli Mistar Hugoye hoiyé. Bormar hókumotor torfóttu endilla hás zoruri woktot aiyédde búçore biccác zai fare fán intizam goríballa, bon asé dé baki siyasi hódi ókkol bekkúnore azad gorí dibálla edde hás gorí Arkanor mamlare towajjo di hál gorí félaibálla yó hoiyé. Bormar Rohingya ókkolore Rohingya hoi estemal gorát tákibo hoiyé dé UNor Secretary Generalor kilaf aijja Arkanor cóor hodunot hortal goijjé. Hortalore dinor 1 bazettú cúru gorí ekka for Wangkabagua mazé házaror uore thour edde Mog somaj ókkol 1 gónta fán goijjé. Endilla Mongdot edde Momra mazé yó hortal goijjé dé fúna giyé. Decór mamlat dokól di moksód loi Rohingyar nam estemal gorí giyé hoi eteraz gorí hortal gorá foijjé buli Mog somajottú hortal goróiya ekzone midiyare hoiyé. Mistar Ban Ki-moone Rohingya hoi nam dóri tokrir goillé hortal goríballa agollottú faisala goijjé, lekin Mistar Ban Ki-moon zai baade manúic zoma gorí hortal goríballa wokto laiggé. Bicí icca anfor ókkolore Rohingyar kilaf edde Mistar Ban Ki-moonor kilaf razi gorá foijjé. Mongdor ikka Natala farar noiya Mog ókkolor ata hortal gorá baiyé hoiyó fúna giyé. Mistar Ban Ki-moonor hotáre inkar goijjé dé yían uddá loi sairgón corot dawa gorí Bormar President Parliament edde Mistar Ban Ki-moonore lekí de faraibó buli U U Tabuaye midiyare hoiyé. Gelle 18 tarikot Mongdot Doine Godusórattú Janab Ali Hussainor górot címasói ókkole daháiti goijjé buli Kaladan Pressot leikké. Edin raitor 12 baze BGBr Meja Ngringse Aungor dhaiye Janab Ali Hussainor górottú 22 lak thiañ ar fañs tigól cúna daháiti gorí niggé goi. Yar age Kilaidongor mosjidottú honó hotá sára 12 zon manúic dóri niggé goi. Kintu Udongottú beraitó aiccé dé ekzon baade argún bekkúnore eri diyé. Meja Ngringse Aunge hámica Rohingya ókkolor farat zai tong gorát táke. Edin hazoinna Donghalir Janab Anuar Yasin Mongdottú górot zargói dé ere Godusórar gañthittú tiya gorái gar agagura talac goijjé. Ga talac gorí baade ibattú Bormar GSM fún uggúa faiyé, fún iba Bangla fún buli hoi andaca goijjé. Bormar nombor óine no takid goríbolla ítarattú asé dé mobail fún loi fún goijjé dé ere nombor uggúa gollot sibanor zoriya Mog ezzonor ere zai foijjé goi. Ziyánolla misá hotá hoiyé hoi Janab Anuarore bicí maijjé ar 3000 thiañ faiyé dé íino hári loi féillé. Endilla 4 baze yó Donghalir Janab Idris Kobirore gollot ilzam lagai 25,000 thiañ wosul goijjé. Godusórar gañthir fulic ókkole Kuinnafara Lambagunar Janab Ezar Miyar górot goli fura górore talac goijjé, ere bekanuni honó ekkán no fade surotot ibar fua Ayatullah 20 bosórore gañthi niggé goi, 2 din baade 2 lak thiañ wosul gorí eri diyé. Edin Baggunar Moulovi Foiyazul Hok, Nurul Hok Baggunar bazarot ibar duduk garit tel bóredde woktot Mijicong, Bagguna, Nurullafara, Godusórar gañthir címasói ókkol Mongdot zadde ere Moulovi sábore dekí dóribolla kucíc goijjé. Moulovi sáb dagi faijjé, lekin duduk gari címasói ókkole kobza gorí féillé, aijjó wafes no de. Címa sóñi ókkole hás gorí muzahábi hásti ókkol, elómdar ókkolore nicána banai, gollot ilzam lagai, zulúm gorón, dóri nizon, endilla hárkot ókkol hámica gorát táke. Mongdor uttore Láfutong farar bazarot huinnari duan kúille dé janab Muhammod Ayaz Soidul Aminor duanot eriya címa sóñi ókkol zai duanot góli talac goijjé. Duanot honó bisára nofai baade yó duanor kec fitittí 37,000 thiañ de tin bosta saman bolazuri hári nigiyégói. Yar age yó Baiñcor códori goródde janab Abul Kalam Nur Alamottí gañthir gíra dibálla hoi bañc hodún maiggé. Zedún bañc maiggé edún dibar hásiyot nái de surotot bicí fitthe, ziyánor zoriya hátot de añçut bicí zohóm faiyé. Mongdor uttore Ruáñyutong 12 nombor militarir gañthir zimmadar U Thuén Lainzo Feramfuru zai janab Abdullah Tufail Ahmodore bagirere manúic defara hoi no de ilzam lagai dóri nizai bicí maijjé. Edin mogoribor woktot 5 lak thiañ wosúl gorí baade eri diyé, lekin zohóm faiyé dé inor zoriya basibar ummid bicí hom buli Ngokura daktorhánar daktor ókkole hoiyé. U Thuén Lainzor zulúmor zoriya ikkar manúic ókkol bicí perecanit asé ar dhorot asé. Ngokurar gañrator fulic ókkole yó Muhammod Yasin Muhammod Hacim, 34 bosór, Muhammod Amin Amir Hamza, 27 bosór, Muhammod Husenor bibi edde zi Jannat Ara, 17 bosórore yaba dabai cóudori goré buli hoi dóri nigiyégói. Maa edde ziyore 5 lak thiañ wosúl gorí baade eri diyé, baki duizonore bon gorí raikké. Edin raitor 10 baze bonduk fúraiyé dé awaz fúna giyé buli maincé hoiyé. Fottí farar manúic ókkolore tong gorí, zulúm gorí dec eri dibálla mojbur gorát honó kosór baki norakér.